Maray na aga, Bicolandia. Ini po si Attorney John Bongat at Abogado Juan ng programang Hapot Mo, Simbag Ko. Ay, ini pong programang ini po sarong free online legal consultation program. May daily vlogs po kita. And we have a weekly legal online legal forum na kung saan ikaduwang simana na po ngunyan. Last week, ang satuya pong guest, iyo po si Professor Danny Herona. Ang satuya pong pigtukar, manungod po sa West Philippine Sea. Ngunyan na Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng pagkaaga, ang pag-uurlayan ta po sarong very hot topic. Gulpi po kaya nariribungan kung ano po ang gigiribo na kan mga eskwelahan both in the public and the private sector. Ano po? Pati po ang mga kamagurangan, mga aki, mga estudyante, di po aram kung ano na ang mangyayari. But lately, specifically last May 28, nagpaluwas na po ng sarong DepEd circular ang Department of Education sa pamamayo po ni DepEd Secretary Leonor Briones, na kung saan dagos na po ang enrollment sa gabos pong public elementary and high schools, K-12, sa enterong Pilipinas, kabali na po dyan ang private schools. Siriman po ang broadcasan ng klase. Pigset na po sa August 3, or August, sa bulan kan August, ngunyan na taon. Ngunyan pong aldaw, igo po kitang tulong mga bisita. Sa first part kan sa tuyang programa, yaan po si Father J. Jacinto, na Vice Rector kan Holy Rosary Minor Seminary, Junior High School. Siriman po ang OIC Principal kan Ateneo de Naga Junior High School. Welcome po sa kabos ng mga viewers. Aram po nindo in just 10 days. Iguana po kitang 10,455 followers and 10,182 likers. Salamat pong maray sa indo pong pag-patronize kan programang Hapot Mo, Simbag Ko. Salamat po sa satuyang mga supporters. Yaon po dyan ang Subaru. Ano po? Ang Subaru, yaon man po si Miss Masing Brioso kan JMCYK Bookkeeping Services and Travel and Tours. So salamat na maray po. And Mr. Mike Moll kan Los Angeles, California. Gabos po mga Bicolano, mga taga-Naga. Siriman po, hi ki Kagawad Joel Lam Texon, Jolam, Vice Mayor Nene De Asis. Iba pa po mga naka-watch party ngunyan. Salamat pong maray. Dahil na po pagparahalo yun, ang satuya pong tema ngunyan, back to school in the new normal. So let us welcome our first guest for this week, Father J. Jacinto. Si Father J. Jacinto po, iyo po ang Vice Rector kang Holy Rosary Minor Seminary, and tatawan niya po kitang linaw kung ano na po ang mangyayari sa Holy Rosary Minor Seminary. Aram tama po baga pag seminaryo, live-in ang satuya po mga kaakian dyan. Good morning po. Maray na pag-aaga po, Father J. Good morning man po sa imo, Attorney John or Abogado Juan. And sa gabos po na nagaantabay po sa satuyang programa ngunyan, good morning man po sa Indo Gabos. Salamat po ta ako na imbitaran mo po digdiyo sa iyong programa, and maipaliwanag ko man po para duman sa mga, lalong-lalo na sa mga interesado man na maging seminarista. Sa ngunyan po sa Holy Rosary Minor Seminary, medyo kakaiba po kaya ang sitwasyon mi. Kami po kaya garo inaapod na kumbaga boarding school. Ano po, ta live-in ang samuya mga estudyante. So kaya sa samuya pong pagpreparar para sa back to school new normal, saro po yan sa pigpara adalan ning marhay kung papaano mi maipadagos ang formasyon kan mga seminarista mantang yaon kita sa laog kaini yung COVID-19 pandemic. Father J, primero pong hapot, igwa na pong klaradong guidelines
ang Department of Education manungod po sa enrollment, Opo. as in pagburukasan kan klase, kan private schools Iyo po. across the country. Iyo po. Kami po, monitor mi po kaya kung ano ang mga pinapaluwas na guidelines po kan Department of Education, siring man po kang IATF. Ano po, susog po sa satuyang ginagalangan na sinamumutan na Arsobispo, we have to abide by what the government is trying to give us as guidelines for this new school year na maabot po. So kaya, ang samuya pong pinagibuman na mga guidelines and protocols po, susog man po duman sa pinagpaluwas po kang DepEd, sin kan IATF. And we have already come up with the decision na ang samuya pong learning modality po ngunyan will be distant learning or itong inaapod niya itong online learning po muna. Because Pero po, Father, bago po sa learning, paano po sila ma-enroll ngunyan na school year? Pag abot po sa enrollment po, through ano man po, online man po ang pigano. Nagkaigwa po kami ng survey mo na po sa mga parents mi. And pig-arami po kaya sa survey kung sisi ang may kapasidad na maka-avail po ka itong online learning, kasi may internet sa harong, may laptop or any gadgets. Tapos magayon man po sa turnout kang sa muyang survey, and pighapot mi po duman padagos kung gusto po nindang live-in ang aki ininda o dai kadaklan po nagsabi na ano po online po muna. Okay ano? po. So sa enrollment po online po kami ngunyan. So, Father, sa private schools kaya, dahil nagiging isyong maray ang Iyo online. po. Although, of course, we cannot expect na makusog po ang connectivity That's one of the from their problem po. respective locations. Ano po? Yes po. In your case, because Holy Rosary Minor Seminary has relatively few dikit ang sa indong mga estudyante compared to Iyo other po. public high schools or even private elementary and private high schools in the city and even in the Bicol region, ngunyan, mas madali po garong i-manage Iyo on your po. part. That's one of the advantages po kang seminaryo kasi kadikit po ang population kang estudyante mi. Kaya manageable pong maray. Ngunyan po, Father, paano po nindo tutukduan ang sa indong mga estudyante? You have 4 grade levels in junior high school. Opo. You have grade 7, 8, 9, 9 and 10. And we also have senior high school, grade 11 and 12 po. And by the way, congratulations po, Father, sa imong appointment as the new rector of the Holy Rosary Minor Seminary. Preparatory Seminary. Iyo po. Salamat po, Mayor. Okay. So, Father, how are you going to teach? Of course, you have the online, ano yan, through modules that will be downloadable by the students from their respective locations. Opo. Ang magiging ano mi po parang strategy sa pagtukdo po. We have already initially prepared for this, and yung teachers mi po ipi-prepare mi of course, and kabali po si mga padi ta nagtuturokdo po kami. Ang ano po is banga-banga po. Igwaning online lessons na real time, and then igwa man po ning itong mga performance task po na for the week na itatao mi po sa Inda. Arog po kayo. So, bale, halimbawa, ang sarong subject po ngayon is 4 hours sa sarong simana. 2 hours po dyan is real time ang pagtukdo. And then the rest po na 2 hours, ito mga ano po, performance task po na itatao mi sa Inda. Okay po, Father. Klaradong maray. Ang sarap po sa mga pigarap at actually kan mga kamagurangan, kabali na po kami dyan. Ito pong manungod sa examinations. How are you going to test sa distance learning na maasigurarta na talaga ang nagsisimbag kan mga kaputan? Bako si Magurang, kundi si Aki. So, how are you going to deal with this kind of situation? First and foremost po, we will have to have an orientation with the parents po para makuami po ang sa indang cooperation. Sa panahon pong iniyo, it's a collaboration po of the formators, of the teachers, and of the parents, of course. So, iyan po ang pinakainot na step ni po. But how are you going to do that? You will be inviting the parents only po. The parents only. Face to face. Face to face. But it will be by batches po. Halimbawa, for grade 7 lang,
tigkadirikit mo lang po kayang estudyante mi dyan. So, I think that is very possible po. Kasi halimbawa, ang one class mi po, kung 20 students lang, o di man lang po to si kaipuan ming parents po. Kayan. So, paano po ninda sisimbagan ng mga examinations or quizzes Opo. on a regular basis? It will be done po on a real time po. So, day po kami mataon na itong garo assignment, tapos the following day isa-submit ninda. So, pag sabi ni teacher na time is up, time is up. Iyo po. So, dapat mahiling mi po talaga sinda. So Father, I have two remaining questions for you because we have very limited time. First of all, I'd like to thank you. Salamat pong maray sa imong pagpaunra sa muya, sa tuya, di sa programang ini. Hapot mo, simbag ko. Dakulo po nagharala talaga kang kasimbagan. Not only from the DepEd level, kundi from the individual private schools. So, salamat pong maray. And of course, ito pong data man guest igdi, more or less, Father, arag manggaro kayan ang ginigiribo ka iba pang private schools po. Kasi across the region. Ano man po kami, naghapot-hapot man sa ibang schools, kung ano man tong mga plano man po ninda. Okay po, Father. Nag-uurulay-ulay man po kaya sumang heads of schools po. Okay po. So, last question. Paano po nindo prepare ang sa indong mga modules? Given the fact that you only had from, let's say, February, kan nagkaigo na po ng pandemic. Paano po nindo na preparar tulos ini yung mga home study modules sa gabos na grade levels from grade 7 to 10, then 11 and 12. Okay, both from the junior and senior high school levels. Okay po. Sipag puon po kaya itong lockdown po baga, I think that was March 15. Duman po, parang initially we already had an experience of what it is to go on online classes. Kasi before we sent our seminarians home, pigsabihan mi na po sinda na we will be giving you assignments and we will be dealing with you through online po. So nagkaigwa na ko mo experience po kayan. And sa ngunyan po, sa pag-prepare mi po, nahiling mi po na ito pong si mga dati na pong mga kuyan kan mga teachers mi, mga modules, syllabus, pig-adapt mi na lang po ito girare and pig-adjust po na mi po sa online. Sa ini pong online teaching po ngunyan. And we will still be having trainings sa samuyang mga teachers, preparations po, para magibumi po talaga itong very appropriate po ngunyan na pagtukdo mi sa mga estudyante, mi sa mga seminarista through online learning po. Salamat pong maray, Father J. Rector of the Holy Rosary Minor Seminary Junior and Senior High School dito po sa Ciudad ng Naga, and of course incoming rector of the Holy Rosary Minor Seminary Preparatory Seminary. Thank you very much po, Father J. Thank you very much man po. Ngunyan po, magkakigaw po kita ng news playback to set the tone of the future of the succeeding discussions in the program Hapot Mo, Simbag Ko. Classes for the new school year may start in August, while the government's COVID-19 task force had not yet made any official recommendation. Education Secretary Leonor Briones says the agency's partners and experts suggested a later start to ensure the health and safety of students. Briones clarifies even if classes open a few weeks later than June, students will still be encouraged to take online lessons through the department's enhanced online portal. Alam natin na talagang magbabago na yung buhay natin. So sa edukasyon, tinitingnan namin talaga ang yung tinatawag na alternative delivery modes. Hindi lahat face-to-face, kundi mayroong mga gagawin ang mga bata sa kanilang tahanan, mayroon silang mga ibang mga activities, learning activities, para matupad naman ang requirement ng law.
Ito pong news broadcast, playback, courtesy of ANC and PTV4. Salamat pong maray. Ngunyan niya na po kita sa ikaduwang porsyon kasatuya pong programa bago po kita ma-proceed sa third and last portion na kung saan sa tuya pong mayor na bisita, mayong iba po, iyo ang sa tuya pong Regional Director kan Department of Education, Regional Director Gilbert Sadsad, who is on standby right now. But for the meantime, let us welcome here on the studio ang sa tuya pong ikaduwang bisita, ang principal, OIC principal of the Ateneo de Naga Junior High School dito po sa siyudad ni Naga. Ngunyan, ang pangalan niya po, Father Martin Likup of the Society of Jesus. Good morning po, Father Martin. Good morning po sa inyong lahat. Good morning po sa mga followers ni Abogado Juan. So, magandang umaga po, sir. Magandang umaga po, Father. Nasa physical distancing tayo. Opo. Father, you are a new principal of the Ateneo de Naga Junior High Opo. School. Pwedeng malaman for the benefit of our viewers kung saan ka po galing, what was your previous assignment as a Jesuit before coming to Naga to be the principal of the Ateneo de Naga Junior High School? Ang una ko pong assignment ay sa Philippine General Hospital. Doon po nagsilbi akong chaplain sa mga may sakit at saka sa empleyado ng Philippine General Hospital. Nanatili ako doon ng 2 taon. Afterwards, I was assigned here in Ateneo de Naga as OIC principal for a year, and then I was given an appointment for another 2 years as the principal of the Junior High School of Ateneo de Naga. Okay po, Father. Incidentally, we want to thank Subaru. Love, it's what makes Subaru. GMCYK Bookkeeping Services and Travel and Tours, and Mr. Mike Moll from Los Angeles, Miss Masing Brioso. Sa gabos po nagdadaralan sa mga nag-watch party, maray na pagkaaga po sa inyong gabos. Yan po si Dr. Malu Barciliano of the Ateneo de Naga School of Government. So salamat po sa imo pong pag-antabay sa programang ini. Father, how is it working as a principal of a private junior high school, Catholic high school, and dinatnang ka ng pandemic? Yun ang parang binyag sa iyo dito sa Ateneo de Naga Junior High School. So, ang maganda naman doon, sir, meron na kaming paghahanda na ginagawa kasi dumaan kami sa PASCO accreditation. Dumaan kami sa 5 taon na paghahanda para sa re-accreditation namin sa PASCO, no? At doon nakatatapos nga lang nung January yung aming PASCO accreditation, at in a way handa yung paaralan, yung high school para doon sa mangyayaring pandemic, kasi meron tayong pag-aaral sa mga curriculum natin kung paano nagtuturo yung mga guro natin. At ngayon nga, nung isang araw lang nakuha natin yung tugon ng PASCO na binigyan tayo nila uli ng 5 taon na accreditation sa level 3, no? Yung pinakamataas na binibigay nila sa isang high school or elementarya na accreditation. So tayo lang yung nagkaroon ng level 3 accreditation sa buong Naga. Congratulations po, Father. No? So maraming salamat po. At 2 lamang tayo na may level 3 accreditation sa buong Bicol region. So ito po ay nagsilbing kahandaan namin para sa nangyari ngayon na new normal. Pero kahit nahanda na po kami, marami pa rin mga pagbabago na ginagawa, na yung training ng teacher natin, yung pagsusulat ng module, at paghahanda po sa online learning. Okay po, Father. So, ang direction talaga ng private schools in the same vein as the public schools, talagang distance and online learning. Yes po. Sa inyo po, nagkaroon po ba kayo ng survey among the students and the PTA and the parents kung ano po ang modality na mas preferred nila dito po sa tinatawag nating new normal na distance learning? Meron po, no?
meron po kaming ginawang survey na ang mga respondents po dito, mga 1,000 mahigit, no, ang respondents sa mga estudyante. Tinanong namin, online ba sila? Mayroon ba silang mga gadget sa bahay? Ilan ba ang gadget? Ilan ba ang computer sa bahay? Baka mag-agawan. Gaano ba yung speed of internet connection, quality of internet connection? Ito ba ay naka-LTE lamang sila? 4G, 3G, o naka-LAN? Naka-fiber. Naka-fiber. So, iba-iba po, no? At dahil dito, nagkaroon kami ng diskusyon kung saan ang paaralan, ang junior high school ng Ateneo Dinaga ay magbibigay ng online access sa mga estudyante at kasama nito, kasama rin yung tinatawag naming learning packs or modules, no, na ibibigay sa kanila para online, offline, tuloy-tuloy yung pag-aaral ng mga estudyante ng junior high school. So, masaya pong mapakinggan kayo, Father, as principal of Ateneo Dinaga Junior High School na preparado po kayo, kagaya din ng Holy Rosary Minor Seminary, Junior and Senior High School. Dahil meron po kaming nababalitaan sa TV, sa radyo, o maging sa social media na meron po kahit mga private schools, hindi sila preparado. So, how were you able to deal with this pandemic problem and prepare prepare all those modules na gagamitin na ng ating mga estudyante pagbukas ng klase sa August? So, paano po in such a short period of time, how were you able to do it? So, actually po, to be honest, no, we are on the process of completing and preparing. Nag-uumpisa pa lang po tayo na we are trying to look into how the teachers are doing the modules, and then it's going through now an evaluation kung pasado ba yun sa standard ng Father, when Ateneo. did you start it? Last month pa po, no? Last month nung nagkaroon po ng pandemic na nag-announce na wala ng klase, yung mga teachers natin, ang unang instruction sa kanila, revisit and study the curriculum. After that, binigyan namin sila ng deadline. Pagtapos nun, gumawa tayo ng module batay doon sa revised curriculum natin. Father, doon sa pag-revisit ninyo ng curriculum, of course, you have the existing teaching method for face-to-face learning. Opo. Pero dito, wala yung teacher to personally supervise all the students. Distance talaga. So, syempre, dapat detalye po ang mga instruction noon because they will be under the supervision of whoever is the responsible person sa end nila, yung magulang, yung guardian, o kung sino man pong pwedeng mag-giya sa kanila sa kanya-kanyang mga bahay. So, yun nga po yung hamon sa bawat teacher ng Ateneo Junior High School, maging sa amin mga administrators, papaano po yung tinatawag na scaffolding of lessons. Scaffolding po ang tawag niya dyan. So, kumbaga, ito yung gusto mong ituro, paano mo ito pabababain para sa ganun yung mga mag-aaral, sarili nilang pag-aaral, pag-upo nila sa kanilang study table or kung saan man, pagbasa nila ng module, sila mismo po makakaintindi na at magagawa nila yung hinihiling sa kanila ng mga modules. So for the information of the public, of the viewing public, yung scaffolding method pala ng Ateneo Dinaga Junior High School, pag sinabi nating scaffolding, talagang pataas yun. So walang shortcut. So it will be a step-by-step teaching method online. And ang last question ko po, how are you going to assess whether your students are indeed learning dito po sa panibagong procedure na ito na back to school in the new normal? Wala pa po tayong kasiguraduhan in terms of assessment, pero marami po tayong pinag-aaralan tulad ng halimbawa output-based, project-based, pwede rin namang online assessment or offline assessment. Yung online assessment po, pwede pong oral exam sa internet, via Zoom or via Google Meet. Pwede pong gawin yon. Yung performance ng mga bata, pwede rin gawing online. Pero sa ngayon po, sana po, kung papayagan na ng gobyerno natin bumalik sa paaralan ng mga bata by October, doon po nila gagawin yung final assessment for the term. Pero kung hindi po, gumagawa rin kami ng contingency plan kung saan yung project mismo ng bata, doon po siya bibigyan ng assessment
para output po niya. So, maraming salamat po, Father Martin. Father Martin Licop, the principal of the Ateneo de Naga Junior High School dito po sa Ciudad de Naga. Last question, Father. Base po sa aming pagkaalam, nasa 40% of your students are not from Naga. So, how are you going to deal with situations like this where your students do come from different provinces? Okay. Meron po tayong tinatawag na drop-off point, kumbaga. Kung may mga guru po tayo doon sa area na yon, doon po natin ipapadala yung kanilang mga modules o learning packs. At pag napadala po natin yun, doon po yung drop-off at pick-up point nila. Pero umaasa po tayo na hindi na po sarado yung mga borders natin. Para yung mga magulang mismo, pwedeng kunin yung modules ng mga bata sa paaralan po sa Pacol. So, how did the parents receive such a new arrangement in the new normal? Yung sa mga nakausap ko po, handa naman sila or willing naman sila to pick up their materials. At the same time, we are also arranging yung last na po kasi yung logistics na tinatawag, no? Yung logistics hindi pa po talaga pulido kung paano talaga gagawin. Kaya nga po magkakaroon talagang preparado Opo, ngayon, di ba? wala po talaga. So, may isang linggo po tayong orientation with the parents and the students, both online and offline, para po malinawan tayo kung paano talaga yung logistics na gagawin po natin. Okay po, Father Martin Licop. Father Martin, parting words for the parents, for the teachers and non-teaching personnel, and for the students of Ateneo de Naga Junior High School. To all students of Ateneo de Naga and to our dear parents, no, rest assured that we are doing our best to be able to deliver the excellent education that we have promised you, and together let us achieve what we ought to achieve this time of pandemic for the betterment of our learners. Thank you very much. God bless you all. Thank you very much, Father Martin Licop, OIC Principal, Ateneo de Naga Junior High School, autonomous private junior high school, one of two autonomous private junior high schools in the Bicol region. Thank you very much po, Father Martin Licop of the Society of Jesus. So, ngunyan po, dalanunta po ang sarong playback, ang sarong interesting news article about the concerns, ito pong paghandal kan mga kamagurangan, manungod po sa new normal nin pagtutukdo sa satuya pong nasyon. May mga nagsasabi at nagpapanukala din naman na kung walang vaccine, ay wag mo nang magbukas ang mga paaralan. Anong position ng DepEd doon? Opo. Kung walang vaccine, kung ay hindi rin magbubukas, unang-unang Maring Winnie, hindi natin alam kung kailan available yung vaccine. Kasi karamihan sa vaccine natin na meron tayo ay matagal din ito na-develop. In fact, sa aming pag-aaral, yung mumps, yung vaccine sa mumps ay nagawa after 4 years. At kahit so, hindi kayo sang-ayon sa paghihintay muna na may vaccine bago magbukas ang klase? Hindi po. At in connection to that, Yusek, sorry, kulang oras po natin, meron din namang nagpapanukala na sa Enero na 2021 magbukas ng klase. Gusto na ba 'yon ng DepEd? Hindi rin po, dahil sa tingin namin ang pagbubukas sa Agosto ay ligtas din po dahil meron kaming mga pamamaraan o learning delivery modality. Kasi ang pagbubukas natin sa Agosto, hindi ibig sabihin na automatiko na pupunta ang mga guro mag-aaral sa eskwelahan. Ito ay depende kung ano ang local health situation ng isang lugar. Kung ang local health situation ng isang lugar hindi pinapahintulot pagpunta sa paaralan dahil kailangan isara yung mga eskwelahan, ang aming
mungtahing learning delivery modality ay yung online, modular, yung paggamit ng TV at radio. Welcome po kita sa programang Hapot Mo Simbagko Weekly Online Legal Forum. Every Saturday po ini 10 to 11 in the morning. Salamat po maray sa gabos pong nagdadaralan from everywhere in the Bicol region and from other parts of the country. Ang sunod na pong guest ko niyan, iyo po ang talagang pighala tagabos. Siya po sarong matibay na edukador, halawig na nagserbi bilang Assistant Schools Division Superintendent and Division Superintendent. Asin ngunyan, Regional Director na po kan Department of Education Region 5. Mayong iba po si Sir Dr. Gilbert Sadsad. But before we talk to Dr. Sadsad, gusto ko pong i-greet ang bagong sirang elementary school principal, faculty, and staff. Di ko po aram kung sa ina lugar, siguro po mag-message sa ng girare, pero thank you very much. Kung sa indo pong pag-antabay and sa gabos pong nag-watch party, gabos pong nagdadalan, mga teachers, mga magurang, mga estudyante, gabos po, salamat na maray sa indo pong pag-antabay. And of course, ini po every week ini, every Saturday, apera po katong daily free online legal consultation program Hapot Mo Simbagko. And let us now all welcome with a big round of applause, no less than the Regional Director of the Department of Education, Sir Gilbert Sadsad. Maray na aga po, Sir Gilbert Sadsad. Maray na aga po. Maray na aga, Mayor John, asin sa gabos. Abogado po, sir. Okay, Attorney John. Maray na aga, lalong-lalo na sa mga nag-aantabay para makakuha ng maray na paliwanag tungkol sa maabot na enrollment asin sa statuyang pagbukas ng klase sa Agosto 24. Maray na aga po. Maray na aga po, Girare po, Regional Director Gilbert Sadsad. Nakaantabay man po si Assistant Schools Division Superintendent kan Camarines Sur, Ma'am Lynn Padillo, asin gabos pong mga teachers from the province of Camarines Sur and other parts of the Bicol region, asin digdi man po sa Ciudad Dinaga under Superintendent Schools Division Superintendent Manny de Guzman. Maray na pagkaaga po sa Indogabos. Sir, ang saro po sa mga pigpo problema po ngunyan, apera po katong enrollment na mangyayari na po ngunyan na June. Ano po? Sa maabot na June 1. Tapos pag August, makralasya na. Nagpaluwas po ni sarong department order. Sa tuya po, namumuta na Secretary Leonor Briones, Department Order 2020-008, na kung saan pigset na po ang guidelines for enrollment and even the distance learning na mangyayari po sa gabos na private schools from kinder to grade 12, elementary, junior high school, and senior high school. Opening statement about Department Order 2020-008. Okay. Salamat. Gusto kong ipaliwanag kung ano ang magiging sistema kang sa tuyang enrollment unya na June. Naplano na po ini kang DepEd Region 5 kay RIBA ang samuyang mga superintendents asin mga assistant asin ang ibang chief kang functional divisions pati na ang curriculum asin school governance division kang kada probinsya asin syudad. Ikaw po kitang pigaapod na automatic enrollment na kung saan itong mga eskwela from kinder to grade 5 sa sarong elementary na naka-enroll na, pagsinda pasado sa gabos na subject,
pwede na sindang i-automatic i-enroll sa next higher level kan sa tuyang mga maestra. Duman sa high school, itong mga kasalukuyan naka-enroll sa grade 7 to 10, pwede naman silang automatic na i-enroll kan sa tuyang mga maestra sa next higher level kung sinda kwalipikado na ma-promote sa next higher level. Ini pong DepEd Order number 8 na pigpaluwas kan sa tuyang ahensya, kan sa tuyang departamento, pigsasabi po duman na remote enrollment procedure na kung saan daimaduman sa eskwelahan ang satuyang mga magurang, ang satuyang mga kaakian for the first 2 weeks of June. Pwede po ining mangyari na ang mga eskwelahan malaag ning mga number ning mga cellphone number sa conspicuous areas na pwedeng mabasa kan sa tuyang mga magurang, kan sa tuyang mga aki, malaag ning mga website o email address na pwede nindang maka-text o maka-message na sinda nag-enroll o kaya ang pakikipag-koordinar sa mga local barangay officials na magtaon ning magwalat ning mga logbook o kaya ning mga form na kung saan pipirmahan o susuratan kan sa tung mga magurang. So arog po kayan ang sa tuyang mga sistema nagigibuhon. Salamat po, Director Gilbert Sadsad. Malinaw po na talagang nakaplano na po ang Department of Education and naka-download na po sa gabos sa mga reyon. Ang programa Tapo Digdi, ining hapot mo simbag ko, gulpi po kayo naghapot, Sir Gilbert, kung ano na talaga ang mangyayari ngunyan school year 2020-2021. Ngunyan, malinaw po sa DepEd Order 2020-008 na ang gabos na mga kalakawan para po maipaabot ang mga modules, ang mga adalon, mga learning instruments and materials, gigibunan po kang eskwelahan, kang principal and the rest of the staff. Because under Section 1D, nakalaag po digdi, na as such, schools shall not compel learners and their parents or guardians to take responsibility for transmission of school records. Sa madaling sabi po, ang gabos na pagal, hali po sa imo as Regional Director and the Schools Division Superintendents in the 13 divisions of the Bicol Region, sa gabos ng mga principal, sa gabos ng mga teachers, and sa gabos pong mga personahe kan DepEd. But how are you going to do all this full blast in the entire month of June kung igwa pa pong sarong DepEd order na nagsasabi that DepEd shall maintain skeleton forces in all schools across the country. So paano po yan magigibo kung skeleton lang ang sa indong naka-assign na mga teachers and principal and other teaching and non-teaching personnel sa gabos na public elementary and high schools digdi po sa siyudad ng Naga? Ini po, ang mangyayari po kayan na talagang kay mapagal, matrabaho sa samuya sa department, kami gabos ang madara, maasikaso, asin maduman sa mga areas na dapat darhang kang mga materialis. Digdi sa enrollment, kaipuhan lang po na maigwa kita ning mga link, kaipuhan lang na barangaon ang trabaho kang mga maestra. Tama po igwa ning skeleton workforce na dapat sa sarong school, pero itong skeleton workforce na ito, iyo lang po inisum na-assign na maggibo kang critical task, arog kang pagpasweldo, arog kay ininganing sa enrollment. But sabi ngani po kang DepEd order, first 2 weeks dahil kita ma-report sa school. Then
pwede man magkaigwaning face-to-face physical appearance kung talagang dai magibos sa remote enrollment procedure, pero ma-observe kita kang minimum health standards as in social distancing. Totoo po yan na talagang gabos ang maestra, ang school heads ang magibo kaini. Ang gigibunta kayan, naka-assign ang bawat maestra sa bawat zona o sa bawat barangay. Kasi sa mga barangay, igwa naman kita ng mga eskwelahan, probably the arrangement, ang gigipuhon, babarangaon ang mga maestra sa sarong eskwelahan, i-assign sa suna-suna, lalong-lalo na itong harani sa saindang mga residensya, tanganing mabawasan man ang kapagalang kan sa tuyang mga kamaestrahan. Alagad sa lugar, taday ta maiwasan na mayo ning maestra na naka-assign sa sunang iyan, well, ini po talaga saro ng sakripisyo as in mission kan sarong maestra na maa-assign duman sa lugar. So aro po kayan na mayor ang sa itong gigipon. Malinaw po maray, Regional Director Gilbert Sadsad. Naugma po kita gulpi po nag-watch party lalo na from the education sector. Ngunyan pong sa mga oras na ini hanggang matapos po ang satuyang programa ngunyan. As in, nagpapasalamat po kami nalinawan po lalo na ang mga kamagurangan, mga estudyante, urugmaw niya po baga ang mga estudyante na dahil na madurman sa eskwelahan, pero it's their loss. Ano po, kung talagang maging siring na kaini ang pigaapod tang pagtukdo. And saro po sa mga problema, nagluwas po naman sa mga playback videos, mga news, kasubago, na igwa po mga kamagurangan na mayong kapas na supervise ang sa indang mga aki para po judiciously maatindiran na pag-aradal kan mga aki. Ay ngunyan nga ni sa tradisyonal na pagtukdo, pagabot sa harong, igwa po mga kamagurangan na medyo napapabayaan man ang sa tuyang mga aki. So, will there be an initiative on the part of DepEd Region 5 na i-edukar man ang mga kamagurangan para po sila maging kapas na maging parent-teacher sa mga kanya-kanyang harong kan sa tuyang mga kaakian? Iyo po, sa mga learning options tangunyan, ini po ang saruman na magayon na dulot kang pandemyang ini na talagang ang sarong pamilya magkakasararo, magkakatiripon na magtarabang sa kada saro tanganing mapanood. Ang magayong kainita magiging closer ang mga aki sa saindang mga magurang. How I wish na talagang ini ang magiging dulot. Alagad, iba talaga kita ng mga magurang na may kakulangan sa pagtabang sa saindang mga aki. Kakulangan bakulang sa kwarta kundi sa kapasidad na magtukdo ninhuli sa daiman sinda nakaadal ning halangkaw. Ini pong mga self-learning modules na samuyang i-distribute na ginibo, as in ginigibo pa kan sa tuyang mga kamaistrahan, contextualize po ini. Kung gusto sabihon, base ini sa sitwasyon kang sa tuyang rehiyon, lugar, na igwaning mga instruksyon na madaling maintindihan kang aki, alagad kung talagang madidipisilan pa, igwa kitang isusupport na video presentation na kung ang harong igwaning TV, ipi-play na lang ini. Alagad kung dahil pa talaga, igwa pa kita ning mga i-negotiate na makikipag-partner kita, mayor, sa mga local na cable TV provider na tawang kita ng slots na dumanta ipi-play itong mga video presentations o kaya ang maestra is scheduled tang magtukdo sa siring na oras as in sa araw kaining subjects. As in kung dahil pa talaga, we will also negotiate with local radio station na tawang kita ng slot na ang maestra magtukdo on air. So araw po kayang kung dahil talaga pa gigibunta niya pa ang gabos na ma-assign kita ning kapamilya na kataning na medyo maray-maray sa klase
na-asistihan ang sa iyang kataning na aki na eskwela ang aning makatabang. So, Mayor, kadakol kitang learning options. Iyan na nga yung sinasabi kong mga pagtauning modules, as in igwamang kitang homeschooling duman sa itong aning mga pamilya na mga magulang na pwedeng sinda na ang maging teacher o kaya igwaning kapasidad na makapag-hire ng tutor, pwede yan sa homeschooling. Duman sa pigsasabitang mga online na mga itong online distant learning, medyo may dakulang problema kita sa signal. As in, gusto kong ilinaw digdi tadakol digdi Mayor ang nagkakaproblema. Dahil po mga magurang inoobliga kamo as in ang mga aki nindo na magbakal ning laptop o magkaigwa ning internet access or signal sa indong harong. Kung daita po kaya, yaon po kita maduman sa offline learning modality na dahil na magamit ng laptop, na dahil magamit ng internet connection. Iyan lang pong online learning na yan kung igwa kita ng available gadget, kung kita igwa ng makusog na internet connectivity. Kung dahil po kita kayan, dahil po magpirit, tabo mi pong magkaproblema kamo habang kita nasa pandemic. Ara mo po, Regional Director Gilbert Sadsad. Ako mismo, personally, naugma po ako sa imong mga simbag. Ano po? Ninhulit talagang day po kamo nag-uuntok na mag-isip ng mga paagi para po maipaabot ang bagong mga metodolohiya ano po, sa pagtukdo under the new normal. Ano po? Bisado ta kaman po baga sir ta naging DepEd superintendent and later on regional director kan ako po alkalde pa kan Syudad Dinagat. So ngunyan po dahil na ako mayor ano po director. So ngunyan saro po sa mga talagang ano yan kahaputan ano po kan mga kamagurangan. Are the materials now ready for distribution in all public elementary and high schools across the country? Because you're talking about itong mga modules, ano po, tapos isupplement kan mga other alternative modes of delivering educational materials through social media, through radio, etc. At to supplement itong basic hard copies kanto mga modules na kaipuhan makaabot sa mga harong-harong sa gabos na sulok kang mga barangay, 43,000 barangays in the entire country. So, is the Department of Education ready with all of the materials not only for this grading period but for the succeeding grading periods until the end of the school year 2020-2021. Okay po, salamat. Bago ko simbagon yan, gusto ko rin na isabihin sa mga nagdadangog na haloy na kami nagibahan po ni Attorney John kung abo ng Mayor Apudon. Duman pa sa Kamsur, siya ang samuyang legal consultant kung saan man ako naghihiring maning mga kaso kasi kaya haloy na kami kaya nagkaibahan. Sistembagon ko po yan ng katotohanan na sa ngunyan dahil pa kita ready mag-distribute. Pero kita nagigibo na ng mga modules, i-contextualize na kan sa tuyang mga kairibas sa DepEd. Although igwa na ngunyan ng mga available na modules sa pigaapod ng DepEd Commons, pero ito bagang para i-distribute sa printed na i-distribute sa tuyang mga eskwela, dahil pa po kita nakaka-print kasi we still have 3 months na makatapos kayo ni as in makapaprint, and hopefully I am praying very hard ang sa tuya man na Undersecretary for Curriculum and Instruction sa man na sa kuyang kaibahan na Bicolano si Yusek Dads makatabang sa tuya na makatao sa tuya ning pundo para sa pag-print kaining mga self-learning modules. We are
hoping and we are praying na by August makaka-distribute kita bago magpuon ang tigaapod ng blended learning sessions. Salamat po maray, Regional Director Gilbert Sadsad. Tama po, nagirumduman ko kang mga inot na panahon bago po ako naging konsehal talaga kang Syudad Dinaga kan 2001. Legal consultant po ako nindo dyan sa Department of Education, Division of Camarines Sur. As in, nahiling ko po kung paano ka talaga nagsakat sa ladder of proverbial ladder of success. As in, iyan po, itong kahigusan mo po kadto sa gudgunyan talagang day po matawadan. Meantime, I'd like to acknowledge watching po live ASDS May Lani Galicia. Siriman po si Dr. Mary Jane Guasun. Uy, asin ka, gurgulpi pa pong ibang nagdadaralan. Salamat po maray sa Indo. Sir Gilbert, po ganito ang apod ko po sa imo, sir. Hanggang ngunyan, asin sa maabot na panahon. Aran taman po baga, kamo mga edukador, talagang kamo po ang liyabi kan pag-asenso, paglaom kang futuro kan sa tuyang mga kaakian. And we really can feel your words of wisdom, words of guidance, para po sa tuyang mga teachers, lalo pang motivate under the new normal. Ano po? Dr. G. Alvina, thank you, ma'am. Thank you very much for watching. Sir Gilbert, we're down to our last question. Patapos na sa tuyang programa. Anytime po na kaipuan mo po magpaabot kasi mo po mga mensahe bilang Regional DepEd Director kan Rayon Bicol, you are free to just contact us anytime. Igo po kitang daily vlog, hapot mo simbag ko. Siriman po, kung ano pa po ang mga programa sa maabot na panahon, this is, kumbaga nasa panahon kita ng daing kasiguruhan. Ano po? Alagad, under your leadership, under your tutelage, as the head of education, basic education in the Bicol region, nakakasiguro po kami sa programang ini na magiging marhay ang futuro kasatuya po mga kaakian. So keep soaring high po, Dr. Gilbert Sadsad. But before we part ways, digdi po sa programang ini ngunya na Sabado, your parting words and message for the teachers, for the principals, administrators, non-teaching personnel, PTA, mga kamagurangan, sino man po sa mga kaakian, mga estudyante na sakop po kasi imong opisina kang Department of Education Region 5. Sir Gilbert. Salamat, Attorney John. Kami po nagpapasalamat na tinawaan mo kami ng pagkakataon na makaulay, makasimbag kang ibang mga kahaputan. Ini ang kaipuhan mingon yan na sarong platform na makapagpaliwanag sa satuyang mga nagdadalan tanganing tamang informasyon ang satuyang madangog. Sa satuyang mga school officials as in mga teachers, pinapagirumdum ko na dain na mo na kita magpa-report on June 1 hanggang sa second week of June para sa enrollment. Na-discuss na niya to kang satuyang mga superintendents ang mga plano na sakuyang pinaluwas bago last week itong pigaapod tang Regional Learning Continuity Plan na kung saan igwaman ng mga Learning Continuity Plan ang mga division, ang mga schools. Siguraduhon ta po na daining isayma na maestra o school officials na magkaigwaning infection kaining COVID-19 virus. Kaya ang sa kong pakiulay, stay at home, do your job, work from home kita gabos, tanganing makaiwas. If there is a need na mag-report, siguraduhon na mag-observe ng social distancing asin itong mga minimum health protocols. Ini pong mga assignments na samuya ng tinao sa kada maestra, sa kada supervisor, ining paggiribo kay ining mga modules, saro po ini na sa tuyang gibuhon
tanganing pag-abot kang August or by July makapag-print na kita, tanganing ready kita sa maabot na burukasan kang klase. Tinuulit ko po, mayo kita ning face-to-face as of now na learning process nagigibuhon sa Agosto 24. Gabos kita offline and online, homeschooling, asing iba pang learning alternative options para sa pagtaoning instruction. Sa satuya pong mga magurang, sabi ko po nga ni, ining maabot na pagburukasan ng klase, dahil po kita mahadit. Dahil po kita ning face-to-face, alagad, igwa kita ning ibang options na gigibuhon, tanganing matawanta lang ning pag-adal ang satong mga kakian. Dahil po kita magbakal ning mga gadgets, taday man kita nagre-require, kung ano lang po ang ang kamugtakan nindo dyan sa indong harong, kung mayo kamong internet connection, dahil kamo magpadali-daling magpa-connect kung dahil kaya, bako po yan ang samong obheto, ang obheto mi matawaan ning appropriate learning option ang sa indong mga aki. Sa tuya man ning mga aki, gusto kong ipahayag sa indo na maski kita nasa irarom kang krisis, tay dapat kita magpundo sa pag-adal. Maski kita nasa laog kang harong, sige lang po ang satuyang basa-basa, mag-read, mag-compute, magdala ning mga programa na educational. Asing kami sa DepEd na maski nga ni dakulang challenge sa samuya, magibo ning paagi na talagang matawaan kamo ning edukasyon. Sabi nga ni po, kayan ako attorney, mayong-mayo talaga. Kung ako natakot kadto na dahil ko mag-eskwela, baka dahil ako nakaabot digdi. Sa kadaihan, talagang nagkusog ang buot ko dahil hinali ko ang supog, hinali ko ang takot, nagingo akong mag-adal, maski dahil kwarta, dahil kapas na makapag-adal, pero nakatapos. So arog man ka nang gusto kong mahiling sa sakuyang mga kababayan na taga Bicol na ang kakapusan sa buhay, kapagtiusan, bako iyan na hadlang sa satuyang pag-adal. Ang pag-adal bako lang sa classroom, kundi pwede man sa harong. So salamat po. Diyos mabalos po, RD, Regional Director Gilbert Sansan. Aram ko po, yun na po ito ang parting words mo. Dikit na lang po, mahibi na ako. Aram ko po baga ang istorya mo and ika po sarong ladawan, kan sarong talagang naging na ninhuli po sa edukasyon, naging successful, na sarong effective educator, lalo-lalo na po na ika mismo ang satuyang leader kang edukasyon, basic education, digdi po sa satuyang rehiyon. Ngunyan po, Sir Gilbert, ano po, aram ko nag-parting words ka na po, pero may nagpipirit po kaya na maghapot, uni po, pagbigyan ta na lang po, sarong hapot po ni, gulpi po naghaharapot, pero yun na lang po ni. Importante po, paano po, RD, Regional Director, kung both parents are working, coming from Mrs. Maria Ramirez. Dahil lang aram kong taga-sayin po si Mrs. Marion Ramirez. Ano po? So, paano kung pareho, ano po ang mai-advise mo? Is there a way that they can adjust their time for work and also for supervision of the studies of their children at home? Okay po. Kung parehas na nagtatrabaho ang mag-agum, may ang satuya nga ning pigaapod na learning modality attorney, flexible learning option. Meaning, dahil maggusto na from 7 o'clock in the morning up to 5 o'clock in the afternoon, yao na ang aki nag-aadal. Pwede man yan na before na maghali, itong magurang, pwede naman na pagkabanggi hiniling niya na si mga learning module, tawaan niya ning garo instruction, as in pag-abot niya, i-check. Taang itatao ta dyan, learning, self-learning module, as in
video presentation na habang mayo si magurang nagdadalang kay itong leksyon na pigpapaluwas sa television o kaya nagbabasa kan leksyon. And then parang ano na lang po yan, partnership, collaboration kang magurang asing aki na paano din da ma-check kung ang aki na aadal. So depende po na po yan sa estratehiya nagigibuhon kang sarong magurang sa sayang aki habang sinda nagtatrabaho. Unless na sinda nagtatrabaho mayo sa laog kang ay nag-uuli after a month or after a week. Iyan talaga magkakaigwan ning kadikit na problema tamayo ning mamato duman sa saindang aki. Probably we can assign somebody, we can assign a neighbor to help the child. So, data pa po yan matatawan ning specific na scheme o kaya ning asistensya kung paano. Basta ang sa kuya pong may share attorney, kung mauli man kamo pagkakahapon, pagkakabangi, there is still time for you to review kung ano ang na-accomplish kan sa tuyang mga aki. Dr. Gilbert Sadsad, Regional Director, Department of Education, Region 5. Salamat pong maray, Sir Gilbert Sadsad. Hanggang sa masunod po. Thank you very much. Mabuhay po kamo, Dr. Gilbert Sadsad and the Department of Education. Pasalamatan ta po giraray ang sa tuyang mga nagsusuporta. Subaru, love, it's what makes Subaru. GMCYK Bookkeeping Services, JMCYK Travel and Tours, owned and operated by Ms. Masing Brioso, Mr. Mike Moll, straight from the US of A, California. Salamat na maray sa indong suporta dito po sa programang ini. And of course, to all the teachers, principals, non-teaching personnel, students, learners from all over the Bicol region, salamat pong maray. And of course, the production staff, production team na yaon po, day po mangyayari, iniyo pong sa tuyang programang ini kung mayo po kamo. Edukasyon po baga, pigsasabi, iyo po daan pundasyon kang futuro ka sa tuyang mga kaakian. Asin, naugma kami, tarig di sa Reyon Bicol, matibay ang sa tuyang Regional Director. Ini po si Abogado Juan. Pagtama-tama, pagsala-sala.